U prošlom videu gde sam pravila austrijski gulaš sam rekla da ću u jednom od sledećih videa da napravim moj hleb koji sam naučila da pravim. A naučila sam da ga pravim kada sam skapirala da se u ove industrijske hlebove i po pekarama stavlja dosta pojačivača ukusa i emulgatora i raznih nekih pojačivača ukusa koji će da osiguraju da hleb traje što duže i da ga vi što više jedete. Tako da sam naučila da pravim jedan jako brz hleb, bez mešanja i pogledajte u ovom videu način na koji ja to radim. Za ovaj najjednostavniji hleb ikada uzimam 450 g brašna kao osnovu koju ću za početak da prosejem. A zatim dodajem nešto što meni uvek daje onaj rustični i domaći ukus, a to su 4 kašike Heldinog brašna. I onda ću pšenično brašno i Heldino brašno da pomešam. Ovo je najjednostavniji hleb ikada i spremit ću ga tako što u jednoj posudi, tako što na jednu stranu dodajem prstohvat šećera i 1,5 kašičicu suvog kvasca, a na drugoj strani kašičicu soli. Zatim ću u istoj posudi da aktiviram kvasac sa malo vode, zato je ovo najjednostavniji i najpraktičniji hleb koji ćete spremiti. Obično koristim 2 decilitra vode, međutim sami ćete vidjeti koliko će vam vode biti potrebno da bi napravili hleb sa kojom količinom brašna. Nekih 5 minuta je dovoljno da se aktivira kvasac, a zatim ću kao i u svakom hlebu da miješam brašno sa mlakom vodom. Ono što niste vidjeli je da sam ja ubacila i po 1 kašiku semena suncokreta, susama, golice i čija semena, da ovaj hleb malo obogatim. Detaljne sastojke za hleb ostavit ću u opisu ovog videa. I to je celokupna početna čarolija za pripremu ovog hleba. Napišite mi u komentarima da li vam se sviđa sadržaj na kanalu i šta biste voljeli da promenite. Kada zamješamo hleb, ostavit ćemo ga da odstoji, odnosno da naraste jedno izvesno vrijeme, odnosno stavit ću ga iznad šerpe sa mlakom vodom da bi to vrijeme bilo što kraće. Ovo je najlakši mogući hleb koji možete da napravite kod kuće, bez ruku, bez mešanja u stvari rukama, tako da je jako zahvalan za nas milenijalce, pa čak i za mlađe generacije koje ne vole mnogo da se motaju u kuhinji. Posle nekih sat vremena tijesto za hleb je naraslo i mi ćemo ga jedanput premesiti. Nakon što ga premesimo, opet ćemo ga ostaviti da se još jednom aktivira ovaj kvasac koji smo stavili. Kada tijesto za hleb i drugi put naraste, onda je vrijeme da hleb, odnosno tijesto za hleb stavimo u tepsiju i da ga pečemo. Znači kada je tijesto lijepo naraslo i postalo mekano kao oblak, vrijeme je da ga prebacimo u tepsiju. I to je onaj deo koji svaki put volim,
Koristim običnu tepsiju i oblačim je papirom za pečenje da se moj domaći hleb ne zalepi, a onda lagano prebacim tijesto unutra. I pogledajte kako je vazdušasto. To je razlog zašto je ovo najjednostavniji hleb koji možete da napravite kod svoje kuće. Ono što je glavna fora kod ovog hleba je kada testo naraste, mi ga ne premesimo, već ga samo stavimo u tepsiju kao što ste vidjeli i ostavit ćemo ga još nekih 5-6 minuta i onda ga stavljamo na pečenje. Prije nego što stavim hleb na pečenje, ostavit ću testo ovako na sobnoj temperaturi nekih 10 do 15 minuta i onda se hleb, odnosno testo peče na 20 stepeni nekih pola sata, međutim provjeravat ću sa vremena na vrijeme da li je hleb pečen ili ne. Sada će hleb da se peče nekih 20 do 30 minuta u zavisnosti od jačine vašeg šporeta. A ja vas pozivam, ukoliko vam se sviđa sadržaj na mom kanalu, da me zapratite, da stavite jedan like i da podelite ovaj video sa nekim kome će on značiti. Otprilike to je to. Smanjit ću malo temperaturu jer je hleb ubrzo gotov. I evo ga, najlepši deo svakog pravljenja domaćeg hleba. Otvaram rernu i pogledajte ovu boju. Naš hleb je savršeno pečen, zlatan i mirisan. To je onaj trenutak kada ceo stan zamiriše na toplinu, dom i jednostavnost. I zato obožavam ovaj najjednostavniji recept za hleb. Kada ga i vi napravite, javite utiske. Topao domaći hleb sa mekanom sredinom i hrskavom koricom, jednostavan recept za hleb koji ćete obožavati. Ukus ovog hleba je fantastičan. Svaki zalogaj mami da ga odmah podelite sa porodicom i sa prijateljima. Savršen za mirne porodične trenutke. Do nekog sljedećeg videa ostajte mi siti i zdravi.